Nos lo mester keda hopi atento na kiko ta bai sosode den Parlamento na momento ku bai trata e lei aki. Paso eiden nos ta bai skucha si politikonan ku a skucha den ultimo elekshon, ultimo añanan aki, ku ta grita ku hamas i nunka esaki lo tuma lugar. Kòrda bon, bo tin ku bai bèk un elekshon otro aña. I kada hende sa kua ta e politikonan ku a grita ku hamas ta bai permití Hulanda intervení. Tur hende a skucha e politikonan ku a bringa den parlamento bisando ku no ta bai tin un Rijkswet pasobra e ta inakseptabel. Bo ta puntra bo mes i ami ta para aki awe mi ta puntra mi mes, un gobièrnu ku kada bia ta tilda otro, ku partnernan den koalishon, ku mi ta menasá otro, ku si bo no pasa mi lei, si bo no aseptá mi lei, nos a mira diskushonnan den vários kaso. Awe nos ta mira ku tin ministernan ku den konseho di minister aparentemente a bisa ku ami no por bai na fabor, mi no ta vota na fabor di e Rijkswet. Tin un partido ku a para semper pa e lucha di Staats Aparte di pais Aruba. Sikiera mi ta bisa nos a komprometé nos mes en bes di a djis aseptá un Rijkswet, bisa Hulanda komprometé den Parlamento di Aruba atrabes di lei ku tende di bèrdat mi ta bai introdusí un reforma fiskal manera ku mi mester a introdusí el for di diesinku binti aña pasá ku avp tempi avp ku ni avp ni mep no hasié pero tur dos ta di akuerdo kuné. Si nos a introdusí tur e rebaho di gastunan di gobièrnu, baha gastunan ku mas ku shen mion. So nos gastunan di gobièrnu ta riba 1.2 bion na e momentunan aki. Bo ta kere Den Haag lo tabatin e kohon i bala di drenta na Aruba i bin bisa Aruba tende awor ki mi ta imponé e Rijkswet aki riba bo? No! Nos a faya. Rubianonan a faya. Nos politikonan na Aruba ka grita, kana grita ku nan no ta aseptá Hulanda intervení. Awe mi ke wak un pa un den Parlamento di Aruba, abo komo votadó wak kiko nan ta bai vota, kon nan ta bai para, ki standpunt nan ta bai tuma den Parlamento di Aruba ora bai diskutí ariba Rijkswet.